að þeir voru að spila harða vörnina og voru að íta okkur út og við bara vorum að bakka frá og vorum ekki að fá góman út að það var að við fórum að bakka frá Svo aðalmáli, sko Við spilum nú flotta leik, við vorum komin hérna alveg nokkuð vel yfir í hvernig var það, í byrjun fjóra leikum dags eða í þriða, fjóra, eftir hlux Það hérna, var eitthvað sérstætt sem að Keflavík kom með þá sem að þeir náðu að vinna niður fórskotið eða hvað? Við börðum okkur bara niður Það bara hannig við vissum að það var að fara í ákvör og Sérstaklega hér á heimavöllinu þeirra sko Það vorum alveg tilbúnir í það sko Nú eru það konu tvei leikir í rauð þar sem þið eru yfir Myndi ég halda það, nú er ég ekki búin að tjekka á mínútunum nákvæmlega sko Þeir eru yfir meðlhlutina leiknum en tapið hann og svo svona í restina Hver er ræðan haldið hjá Ívari fyrir næsta leik? Var þetta Bara að taka móti, við leiðum að þeir bara æja okkur sko Bara að taka fasta móti tilbaka Og ekki hætta, ekki bara að setla því svolítið sem við komnir eitthvað yfir Þetta var alltaf að íta á því Þetta er heldur ekki að byrja panika eitthvað svona Út að við erum búin að tapa ykkur leikjum, close leikjum og svona Það erum alltaf að hugsa um það, þá erum miklu með nýkur og erum að tapa það Þessi, ég var að segja kannski að þið töpuðu þessum leikjum tveimur kannski á minnsta mögulega mun Ég meina þið fóru í framlíkingu síðast og hérna voru þið yfir alveg þangt til bara undir lokin Bæði skiptin var að Davon Össer, leikmaður Keflavíkur sem að kannski kom þeim yfir bakkan, myndi ég halda að það hafa verið Er ekkert, hvað ætlaði að gera við því ef þið eru betri í næsta leik líka og svo kemur hann í fjóra leikluta og allir að vinna leiki fyrir Keflavík? Það er bara að fara að hjálpa betur á hann, það við erum alltaf einn mann á hann Siggi var að spila fína vörð sko, við leiðum hann fara skrýnd og þurfum að koma að hjálpa við þurfum allir að stoppa sem lið við getum ekki að láta bara einn einstakling að stoppa við þurfum að vera allir bara sem lið saman Við þurfum bara að stoppa manninn, það bara hann Þið ætlaði að fara í undirhúslið? Já, já, það er ekki búið, það er ekki fræðilegt Við